Cosa c'è parlare con il cuscino? Lì c'è soffoco, quando devo buttare il culo ti faccio... Cosa c'è parlare con me? A coglione! A coglione! Ma che sta faccio? A quattro occhi! Vedi? Mamma mia ferma, la rispegna la luce, a brutto un culo! Eh, a coglione! Sto bruttono ti rompe proprio il culo! Ma che c'è? Ti rompe proprio il culo, ti rompo! Ma che c'è? Ma con quelli denti c'è sbucci pure l'arancio! Prima di mangiate... No, già ti ho detto che ti sono mozzi con questi denti! Già ti ho detto! Tranquillo! Ti ho mozzi con te! Sì, sì! Ma pure quando vedi al centro fai così! Sta noce di cocco! Ma che faccio sta noce di cocco? Ma non vedi che faccio? La noce di fumo, a coglione! Mamma, ti do un destro sulla testa e a te ti faccio vedere il naso! Ma quando? Quando c'è caschi? Quando c'è caschi? Mai! Non vieni mai! Non vieni mai! E che ho passato? E che ho passato? Forse è stato a guardare... A me sta metà la parecchia e almeno ti fai un'antrafero via in bocca! C'ha fatto? Nooo, i denti sono per te! Sono per mozzicarte tutto! Ma lo so, quelle sono l'arma! Quelle sono filati peggio dei cortelli! Eh, questo è un'arma! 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 Questa ho dovuto poter vedere! Ma quella è un'arma nucleare! Non hai capito? Più young... A posta! A posta! Voi fa vedere quanto sei maschio dai! Quanto sei maschio! Mastro! Eh, io metto in culo poi! E poi metto in culo io! Mi chiudi tutte le parti e io metto in culo! Famo così! Ma vabbè! Eh, vabbè! Ma vabbè! Eh, vabbè! Eh, vabbè! Sì, è un becine del coglione! Fatte vedere! A me mi vado a insultarte qua! Io ti voglio proprio ammazzarti! Ma che ammassi? Te ti ammassi il canale! Alla fine che fa te è quella! Ma te a fine che fai? Ma co di immagini! Se mi vedi in mattacchio sai che fine che fai? No! A fine che fai te! Perché te li inchiuti dentro casa! Te li inchiuti dentro casa! Te li inchiuti! Te li inchiuti quando tutto dentro casa! Ma noi che melanzano! Ma coglione! Ma che ha fatto? Quanto sei stupido! T'hai proprio stupido! A faciolo! Ma che ha fatto questo? Ma no! Mamma cari! Ma chi è in diretta? Fermate! Fermate! T'ho trovato ruolo! Sai dei coglienti che fai? C'apri i barattoli! I barattoli di facioli! Hai visto? Hai visto? Fammi fare i barattoli qua! Fammi fare i barattoli qua! Fammi fare i barattoli qua! Mamma mia! Oh! Ma tanto sotto atti che coglione! A cavallo pazzo! Ritornatene! Eh! A cavallo pazzo!